Ta sinta aki den ora nan gobierno a bin cu deal di Eagle LNG cu ta compromete Aruba pa 3 biyon florin. Kico nan a para? Sinta nan, boca cera y kenks, pasobra nan por bay contra nan gobierno. Asina nan a representa pueblo di Aruba. Ora nan gobierno a bin cu presupuesto 2022 cu un deficit di 221 miyon florin, nan ta sinta aki den, pero boca cera y kenks, te cu el a hiba na menasa di un aanwijzing. Dus ban pone aki. Mi ta laga na pueblo husga con nan ta wordo representa aki den y pa ken. Pero mirando un parlamento of miembro di coalicion cu ni na un solo ocasion a bay contra nan gobierno, nos ta den tur reunion nan ta papia despues di miembro di oposicion, pasobra nan no ta aki pa representa pueblo, nan ta aki pa defende nan gobierno. Ora nos ta wak e reparticion di comision no a base di capacidad, pero tanten cu tur miembro di coalicion haya un voorzitterschap y un ondervoorzitterschap. Nan ta prefera pa comision no reuni, no hasi nan trabou, cu cede un voorzitterschap of ondervoorzitterschap, asina nan ta perde control. Asina nan no por garantisa cu e sala aki, pase loke pase, si ta fraude di 7.8 miyon, si ta fraude di esaki, cu nan ministro no ta keda exonera y cu nan gobernacion no ta wordo defendi.